Kuv los lais ngas rau koj hais tias koj yuav tsis laib nyob hauv lub ntiaj teb lauj no. Tej thaum peb ua npau suav pom nyiaj pom tej yam zoo zoo mas xav kom ua npau suav ntxiv. Tej thaum npau suav phem phem no mas xav kom muaj lwm tus los diaj yus seb yus puas tsim. Yog muaj dab tais mas xav kom lwm tus diaj xwb, ntshaw lwm tus txoj kev diaj kawg nkaus li. Ces zoo li no ces yog peb tus ntsuj plig tsis muaj chaw nyob lawm, ces tus ntsuj plig thiaj li pheej los yos kev mus li no. Ces peb yuav tsum paub tseeb yog hnub no ntxhais Xyo thiab tub Vam nkawd los ntseeg Vajtswv, nkawd ntseeg txuaj ntseeg qhov lawm, ces hnub no nkawd txhawj peb no na, tsis yog peb txhawj nkawd os. Nkawd txhawj hais tias tas nkawd lub neej hauv ntiaj teb no lawm. Zaj nkauj uas peb hais tias kuv puas yuav ntsib koj saum Vajtswv teb chaws no na, kuv puas yuav ntsib koj hauv Vajtswv lub tsev no na. Xyov kuv nyob es koj lawm es xyov kuv puas yuav ntsib koj, vim qhov kuv nyob hauv ntiaj teb kev txhaum nqe kuv tas npaum li, thiab ib sij huam koj cia li tuag tau koj mus tau lawm es yog kuv mus tsis tau ces kuv nyob es xyov kuv hnub twg kuv puas yuav los ntsib koj. Ua neeg nyob ces yog yuav muaj hais tias ces peb xav hais tias nkawd lub neej ces vim yog nkawd tsis paub caij tsheb los yog ua li cas, tab sis nkawd zoo kawg lawm. Ua neeg nyob es yog tsis tau mus hoo maum es yus cia li tuag mus lawm xwb ces kuv los kuv xav tuag li ntawd xwb. Los nej xav kom mus da quav da zes mus nyob ua xij li ob peb lub hlis mam tsis los, tsis muaj leej twg xav mus no na. Ces ua li kuv hais os, peb yuav tau tuag thiab. Yog tias nyob es tsis muaj mob, nyob es tsis txawj laus no mas xav nyob tsis tuag. Tab nyob pheej mob, nyob pheej tuag, nyob pheej laus zuj zus, koj cheem tsis tau koj tus kheej os, koj tus kheej pheej tsis pab koj li, txeev tsom iav los koj yeej tu siab rau koj tus kheej no ces yuav tau tuag mus. Tab tuag no ces lub siab xav no ces xav kom tuag cov laus ua ntej no na, tas li siab xav os. Tab sis tsis yog li ntawd li. Zoo li cov xyoob uas hnub no ntsuag tuaj lawm ces cov laus yuav tuag mus tab sis yuav cia cov ntsuag hlob, tsis yog li ntawd lawm. Xyov lawv yuav lov ntsuag noj los xyov yog lawv yuav txiav cov xyoob laus li os no. Ces txoj kev tuag los tos peb ces yog tos li ntawd lawm os. Ces hnub no txoj kev tuag uas Tswv Yexus hais tias ib hnub twg Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb no ces xyov yog nws yuav tso tsheb li no los nrau los, xyov yog yuav tso cancer los tos, los yuav tso hnyuv txwm los tos li lauj. Ces peb lub neej ces yuav ntsib li no na, ces kom sawv daws to taub meej meej hais tias ua neeg nyob mas qhov Vajtswv los tos peb mas tos ib tug neeg no tsis sib luag na, nyias muaj nyias kev los tos peb os. Ces yog li no, qhov uas nqi ob hais tias yuav tsum tau nrhiav tus uas coj yus kev no na. Yog hais tias hnub no ntxhais Xyo nkawd tsis tau ntseeg Vajtswv ces peb qhuab ke ces peb hais tias koj qaib seev yees ua koj ntej ces koj seev yees lawv koj qaib qab, tshav ntuj koj nkaum qaib twg los nag koj nkaum qaib twg na. Tab sis hnub no los ntseeg Yexus lawm, Yexus hais kom phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 1 hais tias, nej tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nyuaj siab os, nej cia li ntseeg Vajtswv thiab ntseeg kuv na. Hauv kuv Txiv lub tsev mas muaj ntau chav, yog tsis muaj li ntawd kuv tsis qhia rau nej na. Kuv mus ua nej ntej lawm. Yog kuv mus tus chaw tos rau nej tag lawm mas kuv rov qab los. Yog kuv los tos nej mus nrog kuv nyob, kuv nyob qhov twg nej nyob qhov ntawd na, kuv twb yog txoj kev yog qhov tseeb thiab yog txoj sia rau nej mus lawm. Ces nej mus ntawm ntawd yog mus li cas, Yexus nyob qhov twg rau peb mus na twb tsis pom ntsoov ne. Hais tias koj los ntseeg Vajtswv lawm ces koj cia li ua raws li phau Vajluskub qhia xwb ces koj cia li mus txog lawm. Niaj hnub no kuv los ua neej nyob li no na, yog muaj ib lub sij hawm peb nyob nyob li no, es yog tias kuv no kuv pom nej xwb no ces yog kuv tsis tuag. Tab sis yog muaj ib hnub twg yog peb nyob li no cas kuv pom nej tib si tab kuv rov qab pom kuv thiab no ces yog kuv tuag lawm no na. Ces kuv tuag lawm ces kuv thiaj rov qab pom kuv tus kheej no ces cas kuv tu tib pob ntawd nej los tuaj nplawg ntias no ces yog hnub ntawd yog kuv tuag xwb os. Ces no peb ua neej nyob ces kom peb paub tias thaum peb yuav tuag mas tsis muaj leej twg hais rau ib tug twg tias koj nyob na, es kuv yuav sim txoj kev tuag, yog tias kuv tuag tau lawm ces kuv mus, tab yog kuv tuag tsis tau no ces kuv rov qab los, tsis muaj leej twg li. Txhua leej thiab txhua tus ces ntshai txoj kev tuag nkaus nkaus xwb. Koj saib txoj kev tuag no mas nyob rau txhua qhov txhia chaw na. Kev lem los luag hais tias la vas na, thaj khoom na, kev nkhaus os yuav tuag. Qhov uas zoo li cas los lawv tiv paib tib si ntshai tuag nkaus xwb. Peb nyob hauv tsheb los lawv muab hlua los khawm peb tib si, peb nrog toj peb txhob tuag thiab xwb. Tab sis txog caij tuag ces yuav nyiam ua li cas los ua los tuag li lawm. Ces cheem tsis tau txoj kev tuag ces peb yuav tau nrhiav kev tias nrhiav tus coj peb kev tso na. Yog peb ua neej nyob muaj qee hnub yus lub neej txoj kev txij nkawm tsis sib haum yus twb chim siab. Es yog tias plam kev txij nkawm los yog plam kev niam kiag txiv lawm, qhov ua neej nrog qaib na, es chim qaib puas paub nplig siab os. Ces tsis paub li los, tsis paub hais tias qaib yuav pom koj hais tias koj chim tsis chim, tias qaib no koj tsis pub mas koj tuag li xwb ne. Yog li no yuav ua cas ua neej na, kuv ntshai kuv tsis tau luag kuv thiaj los ntseeg Vajtswv os. Ces no peb ho, kuv ho tshuab qeej ua ib zaug, kuv tshuab qeej rau ib tug me nyuam ntau kuam ua txoj caw tsis lees li. Kuv hais tias kuv xa koj tuaj txog txij no lawm, kuv tshuab tas 33 zaj qeej tawm koj kab mus cuag poj kev mus cuag yawm, yog tias hnub no kuv mus txog tsev tsuj tsis tsis tsawv, los tsev tsuj tsis tsawv los tsis yag, yog kuv nrhiav qaib nrhiav qe hu ces los lawm, tib kuam rau yus tsis au, pes tsawg kuam los tsis au. Muab xav seb yuav ua cas ne. Hu seb ces hom cuab puas los nyob ze, yog kuv tshuab qeej tas nej yuav tau los pab kuv nyiav thiab ua ib ntsis pom kuv thiab no yog. Koj tau qaib ces koj mus lawm, kuv tsis tau qaib kuv yuav rov lawm. Los tsis yeem na yog. Thiaj mloog cov laus tias cas kuv ntau kuam ntawd kuv lam cia li muab khwb xwb twb tsis kam kuv tus ntsuj plig los. Tus dab laug lawm thiaj tias me nyuam muaj plhus heev ne, ib xyoos luag tsuas tshuab qeej thawj zag thiab qhuab ke mas luag tsuas ib ob zaug xwb, koj tus ko mas txhua ntees lawm, koj yuav tuag lauj. Ntshai lauj. Yog qhov ces yuav nrhiav hau kev li tham, kuv hais rau kuv niam tias, niam, yog li no tsis tau luag seb yuav ua cas lauj. Koj mus yos kom thoob teb chaws Nplog no seb puas muaj tus ntseeg mas. Mus los mus tsis tau ces cia muab niag Vim Thwj Nyuj khuj pem qhov taub ces xwb vam txoov hais cia li hais lawv qab cia li ntseeg Vajtswv xwb. Tau tsib xyoos tom qab kuv mam paub tias Nplog teb no muaj cov ntseeg Vajtswv thiab no. Ces no kev txiav txim siab uas ntshai dab es khiav los. Yog li no nrhiav kev mus na kwv tij na, txoj kev no muab rau niag ntxhais Xyo nkawd nrhiav kev yog lawm nkawd thiaj tuag rau lub caij nyoog nkawd tseem ntseeg Vajtswv os. Yog li qhov thib peb tuaj mus yuav tsum nrhiav kom muaj lub chaw, qhov uas muaj lub chaw nyob na, lub chaw nyob no mas peb yuav tsum tau nrhiav muaj lub chaw nyob. Peb cov txiv qeej ntag, peb cov txiv qhuab ke, peb cov txiv xais, peb cov txiv neeb tag nrho na, peb los peb ua phooj ywg tas li os. Peb cov txiv qeej thiab cov yawm peb ua phooj ywg, peb twb, kuv twb yog txiv qeej ib yam li lawv thiab xwb ne, ces peb tsis sib tawm tsam li os. Peb cov no nrhiav tsis tau pog thiab yawg lub tsev nyob no na. Nrhiav tsis tau pog lub tsev nyob hais tias koj mus taug zaj txiv xaiv los hais tag zaj txiv xaiv tsuas lam yam rau koj ces txiv sib nyuj siab tsis zoo nkaus xwb os. Zaj foom kom qhia kom koj txawj los ua neej xwb na, kom txawj los nrhiav noj nrhiav haus. Luag xuav yij tuaj tim toj tsis txhob nrog luag xuav yij tuaj tim toj, yuav tsam pom plaws koj ib chim noj xwb no. Xav lus yej xav tshiab tawm tuaj ces tsij mus nrog luag luaj teb ntov ntu thiaj cog tom tom thiaj tsis ua txwv nas tseb pias pias thiaj tsis ua taw kooj xwb os. Es 15 xyoo coj tub mus muab nyab ces coj tsis coj mus puab luag puab rooj tab 30 xyoo tuaj mam coj tub mus muab nyab ces yuav tsis coj, yuav coj mus puab luag puab rooj qhia tau tias 15 xyoo ces niam txiv tseem muaj txoj sia ua neej nyob ces niam txiv nta tau koj lub nqi tshoob. Tab sis yog tias koj tos 30 xyoo ces niam txiv laus niam txiv lub zog tsis muaj lawm ces los yog tuag lawm ces mam li yuav tau poj niam yuav txiv los ces tsis muaj leej twg nta ces koj yuav mus nyob luag luag nqi ces koj mus ua luag puab rooj. Ces cov ntawd yog cov uas foom kom peb lub neej zoo xwb tsis yog phem na, zoo ntag os, khaws cia na. Ces khaws cia yog koj yuav tsim txiaj ces tej no nws yeej tsim txiaj tiag thiab os. Ces yog no qhia tau hais tias qhov uas koj chaw nyob ntawd yog nyob rau qhov twg, nej ntsia mloog zoo na. Thaum ub muaj niam Nkauj Iab thiab txiv Nraug Auv nkawd ob leeg xwb, yog nkawd yug tau Cim Tuj thiab Cim Nplug lossis Tuj Sim Nug thiab Lis Sim Tuj nkawd na, los yog Ka Ees thiab A Npees, yog muab hais sab tom qhov ke xwb ces nyob tsam sawv daws tsis paub, hais sab kev ntseeg no ces yog Ka Ees thiab A Npees nkawd na. Ka Ees thiab A Npees ces yog neeg txawv teb chaws paub tag nrho lawm. Ho peb mas peb paub Cim Tuj thiab Cim Nplug lossis Tuj Sim Nug thiab Lis Sim Tuj nkawd xwb yog. Ces yog no, yog hais tias yog mus nrog pog thiab yawg nyob es pog thiab yawg muaj tsev tiag, yog lawv tseem nyob txog tav no na, ces peb txoj kev los thawj thiab kuj tsis muaj leeg thawj thiab lawm, ces tshuav nkawd ob leeg xwb. Tab sis yog lawv twb ho los thawj thiab lawm zoo li zaum no tsev neeg no na, txom nyem tag npaum li no yog lam txom nyem los zoo li lub siab xav, ces kuv mus kuv yuav mus thov ntawv tshiab los ua neej es kom tau daim ntawv tshiab, ces nws lub siab npaj li no lawm os. Nws mus ib ntus ces nws los thawj thiab tas lawm lauj. Ces pog thiab yawg nyob qhov twg tos koj mus nrog pog thiab yawg nyob. Pog thiab yawg peb qhov ke ces peb yeej hais kiag tias koj noj tsis tas ua tias nqa haus tsis tau ua tias ces coj mus pub pog pub yawg noj, yuav mus dhia pog qab tseeb yawg qab tsho lawm kuv txiav teb tsaus. Tsis pog kab npauj kab xiv sawv muab noj muab haus qhia tau tias pog thiab yawg yuav tsa nws lub tw tsho, yuav tsa nws lub tw tsho rau koj mus nkaum hauv ib las nyab xuaj qhaus xwb, yuav tsis muaj chaw nyob li. Yog no lawv thiaj hais tias, pog thiab yawg thiaj li hais tias yog koj qaib qua luag qaib teb tsis yog koj pog koj yawg, koj qaib qua luag qaib tsis teb thiaj yog koj pog koj yawg. Yog hais tias ntsej muag dub doo sim nkawd ces koj cia li plhaw rau tej nkawd awv xwb na. txhais tej niag pog thiab yawg ces dhuav siab tshaj plaws, tsis xav kom tub ki yuav xav los rau lub teb chaws txom nyem npaum li no na. Yog no koj lub neej ces yuav txom nyem kawg nkaus li no, pog thiab yawg tus qaib thiaj tsis quav teb koj los yog tuag ua ntej lawm thiab los kuj tsis paub. Dhau qhov ntawd ntxiv mus lawm yuav tsum nrhiav kom muaj rau pluas noj yus thiaj tsis tshaib nqhis na. Pluas noj mas hais li no rau peb sawv daws, thaum lub sij hawm uas dhau peb tag kis lawm na, ces lawv yuav xi ib nrab kuj xi ib nrab, kuv tsug 13 hnub ces kuj yuav tso plig. Es yog tias tso plig tag lawm es peb ho yuav noj dab tsi yuav haus dab tsi os? Nej sim xav seb, li hnub kuv qhia ntawd kuv hais, peb cov no txawj lim hiam os. Lim hiam yog lim hiam li cas no? Hais tias noj tsis tas lub nruab rag, haus tsis tas lub nruab taub no na. Lo lus no txhais hais tias muab mov mus xyaw dej no, muab dej mus tov mov, noj tsis tas mas kom lub nruab taub no thiaj thwb, haus tsis tas mas kom lub nruab rag no thiaj thwb. Tab sis ho hais tias yog noj tsis tas ces kom ziv rau rab dej, ho dej haus tsis tas no ces ziv xyaw cov mov no lauj. Nej puas paub khav khav yog li no? Hais li ntawd ces ib pliag mov tsis qaub tas lawm. Cas siab yuav me luaj li, ua cas tsis hais tias niag dej nram Naj Yab no hu cas no? No hais tias nim no hais no rau koj na, koj cia yog tias tshaib koj plab yog koj los haus tus naj hoom ntawd na, naj hoom na, los haus naj hoom nrad es lub raj kuv ziv rau tom kev ces koj txhob haus. Ho hais tias tshaib nqhis ces plis plho kab npauj kab xis sawv muab no muab haus ces dej qab nyob zoo xwb. Yog dej qab nyob zoo ces ntxuav muag los haus na, qab dej los haus na, haus los haus na, vaim los muag koj haus tas npaum tias coob ua luaj li thiab na. Vaim los vaim coob, los nag ces kuj sam ntxiv yog, yog tsis los nag ces pawg. Ces yog li no, Maiv Xyo nrhiav yog lawm lauj. Hauv lub Vajtswv lub teb chaws hais tias muaj ib tug dej yus ntos dej loj ntshe tsis hais muab hais tias tus nram no mas yog no me yus me yus na, tab tom yuav tsis tu thiab. Yog koj ntag hais tias no ces los haus tus dej ntawd na, tshaib ces sawv los nqhis los haus ntawd no mas thiaj li ua peb tuaj pem kaum qham hais, kwj liag twb los kiag ntawm toj ntxas no los mus na. Ua cas nej txawm yuav tsis taw hais tias koj kwj liag twb los no ces nqhis los sawv los haus tus kwj liag no na? No yuav mus yeem me ua luaj li na, siab txhob nqaim mas no rau lawv, lawv tias es cas yeej mus li ces thiaj tau ua li ntawd thiab, ces tsis hlub no los mas. Ces yog li no, Vajtswv txoj lus tom qhau ntawd tshwm sim tshooj 22 hais tias Vajtswv txoj lus yeej hais tias dej yeej yus nto li. No tsob txiv qaum saum kev ceeb tsheej ib xyoos txi 12 phaum ces txeev noj txeev haus cov niag mov peb noj no. Nej ntsia os, yog tias hnub no nej muab ib lub txiv qaum qaub los rau qhov no mas kuv cov qaub ncaug ntawm kuv no mas qab tag nrho mas kuv muab nqos du lug. Tab nej muab ib thooj nqaij lwj los tso qhov no mas kuv cov qaub ncaug paub tsuab tag nrho peb sawv daws muab ntim mov tseg. Ces yog li no cov mov cov zaub uas peb noj hauv lub cev qab daim ntawv no yog kab mob no na. Ces peb noj mus ces thiaj muaj mob muaj nkeeg, peb thiaj nyob noj tsis taus, peb thiaj muaj txoj sia tsis dev. Ces Vajtswv npaj ib lub tsob txiv qaum saum kev ceeb tsheej rau Maiv Xyo lawv mus noj, txwm hnub lawv mus noj ua ntej peb mam lawv lawv qab. Ces nws tsis tshaib tsis nqhis ces hnub no mus tom ntej ces tsis tas nej yuav ib txhij xa mov rau Maiv Xyo thiab Tub Vam nkawd noj. Ces nkawd lub neej yeej mus nkawd txhawj txhawj ces nej cov no ces yuav tau khwv khwv nce toj nqis hav xyov tias hnub twg nej thiaj tau los noj tsob txiv qaum uas nkawd noj xwb los. Nws txhawj nej xwb os, nej tsis txhob txhawj nws, txhob mus nyuaj siab hais tias ua li cas ua li ntawd thiab. Hais txog nyuj, peb tej tsiaj peb tua rau no cas ho tsis muab ib tug los ntawg kiag nyob tsam nkawd tsis tau noj. Peb cov uas tshub tshub qeeg mas peb paub os, peb ntsia lawv muab siav tsiaj cob kiag rau tag nrho ces roob tau ntig nphooj tas ces peb cov no, kuv yog tus muab siav tsiaj na, kuv yeej los mus tshuab qeej kiag muab siav tsiaj tas ces ib me ntsis ces kuv muab ib qho niag tw, ib qho niag pob ntseg taub hau dab tsi hlais ib qho tw khuam khib qeej ces kuv los ces kuv tshuab nram qhov rooj tag los. Ces kuv tias yog kuv ntsib nkawd los yog kuv ntsib nws hla nws loj sab nkaug niaj tus kuv es yig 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 tav nkaus yuav tav nyuj los txog no es kuv xa plig qoob plig loo plig niam plig txiv plig tsiaj plig txhu rov qab los lauj. Nws twb pawv muab xa du lug los hauv vaj hauv tsev lawm. Ces nws lam tuav qhov niag qhuav no xwb koj ntsia, txog rau hnub yuav kwv seb hawm plig thiab, ntoo plig niam plig txiv plig qoob plig loo plig tub plig kiv ib puas tsav yam muab ib tug rau koj ces koj ntaus qas txhiab qas pua tus koj thiaj tau kev mus cuag poj cuag yawg mus tsis. Yog tias nws tsis lees qhov no ces txhaum cawv tas zaj tas zog txog ces ob txog tuaj xwb. Tus tus quaj hais tias nws yuav tsum, yog nws ua li ntawd mas nws thiaj tau kev cuag poj cuag yawg thiab kev npam qhav na. Ces no, yog no thaum no ces nws tsis lees los yuav tsis muaj chaw tas ces nws cia lees. mus qhawv, mus yoog ncauj yug lo, ces cov laus yim tuaj hnub taij sis nkauj yim hmo taij sis tsev no tub xeeb leej xeeb yuav yuav kub nyuj kub tso ntuj tu suab teb yog qhov twg no. Cov nyuj no qhawv coj mus ces tej tus tau yog tej tus lawv tsis ua heev seb puas cab tau rau tus puav los niag qhaw xwb tu noob tag. Es mus ntev nej has nyuj nyob pes tsawg xyoo na, nyuj puas nyob tau pua xyoo os? Nyuj los cas nrog koj nyob tau ntev na, nyuj tsis yuav kawg tuag hauv dab teb los yog hauv uas ntuj txiag teb tsaus hauv, thiab saum ntuj ceeb tsheej twb tsis muaj tshav nyuj na. Nej sim muab ib tug los khi peb ib thiv seb puas tuag mas. Nws cab mus ua cas muaj hauv peb cov txiv neej twb tuag teb tsis yog chaw nyob tsis yog chaw pw lawm. Lub duab cia li sawv tsees rov los txog ntawm rooj tsis yog chaw nyob txog ntawm nra tsis yog chaw pw, niam muaj qaib txiv muaj qaib os. Los tsev, tsis txhob mus lawm. Hais li no lawm, yog li qhia tau hais tias cov uas tuag lawm cab tsis tau tsiaj na. Ces hnub no mas ib co tsis cab, rau qhov tias cov tsiaj txhu yog tsiaj txhu ntiaj teb, Vajtswv tsim los rau lub neej ntiaj teb noj xwb. Ces yog li no peb tsis txhob poob siab hais tias Peb tsis txhob poob siab hais tias ua cas ib tug neeg tuag no ces txawm tuag li tsiaj tuag, txawm yuav tsis muaj ib qho mov ntshe tas li no nws tshaib tshaib nqhis nqhis lawm, tsis muaj ib qho mov los noj. Cov mov hauv dab teb thiab cov mov hauv ntuj ceeb tsheej thiab cov mov saum no nyias muaj nyias tag. Cov mov hauv dab teb Vajtswv txoj lus kom hais Yaxayas tshooj 14 nqe 12 tau hais tias cov mov hauv lawv hais li das kam xwb na, kam ua koj daim pam vov thiab kam ua koj daim pam tua xwb no. Ces yog li no nws yuav txom nyem kawg nkaus li. Ces peb cov txiv neej thiaj mus tsa tsa ntuj tod los yog vim qhov tias tsis xav pub leej twg pam nyob. Yog li txoj kev noj kev haus yeej meem npaj thaum lub sij hawm koj ua neej nyob no, hnub twg koj tuag no ces koj cia li pais noj hauv lawm xwb, es tsis txhob mus cia siab tias cov neeg yuav ntim mus, ib txhia kuj ntim ntim mus txog tom kev. Kuv xij no peb sawv daws xij mus hauv tuag mus txog xwb kuv tias txhob tsum, txhob muab hniav toom txhob tsum mas lawv tias ua li no kom tawg mus, mas muab lub plhaub taub tso plhuav pem taub mas xuas hniav toom txhob nkaug tawg plig ploj. Hiam ua luaj li ua cas yuav muab ua li ntawd. Qaib coj ke, qaib coj ke coj mus hau nrog, txog tom ib txhia mas dav noj qaib os, txog tom mas muab yuj ua li puag nram qub lawm thiab twb tsis pub rau thiab os. Ces no qhia rau peb sawv daws hais tias mas ib xyoo mus yog kev lawm nws los nrhiav tau txoj kev ntseeg tseeb uas nws yuav tau mus nyob los yog mus nrhiav tau txoj kev noj kev haus kav nws mus ib txhis no na. Los mus rau qhov uas nqe thib tsib hais tias hnub no hais txog rau tsev neeg na, peb tsev neeg uas raug kev txom nyem hnub no cov tuag los tuag mus lawm, ib sij huam peb los ua nkauj muam nraug nus los yog ua tij ua kwv nyob ib vuag ua li zaj npau suav li Vajtswv txoj lus kom tas hais. Cov tuag mus lawm los hnub no peb cov nyob ua daum ruag xub nyob, ua qav kawg ntes nag xob nyob, es ua lub neej tswj sia nyob. Niam hais lus rau cov me nyuam los yeej meem hais zoo hais tias cov lus phem txhob txhob siv los na, txij hnub no mus na, txhob muab siv los rau hauv tsev neeg, nrhiav lus zoo los hais. Es tej me nyuam los niam quaj quaj ntsuag, niam ua kab ua nug cawm nej los txog hnub no niam zov nej, twb tsis mus yuav txiv, los zov zov nej los yeej meem tu mus, muaj ib hnub twg tas nws los tej thiaj yuav hlub yus. Li kuv hais peb hwm ntuj thiaj tau ntuj ntoo, hwm txiv thiaj tau zoo, lij tub lij roog ces tau kaum kwv tij niam tij txiv ces tau qe qhwv lub neej zoo li no, cia kom tas niam mus los yus tej thiaj hlub yus ces yus lub neej kav tsij los nrhiav txoj kev uas lus zoo los hais rau tsev neeg, kom yus tsim nyog yus los ua ib zaug ntsuag rau teb chaws hwm. Dhau qhov ntawd ntxiv mus yuav tau nrhiav kev pe hawm Vajtswv na. Peb txhob ua ib tsev neeg uas yeej tsis pe hawm Vajtswv tab sis mas yog thaum muaj ploj muaj tuag no ces peb yeej xav kom ua phib thi kom mus txog Vajtswv lub teb chaws. Muaj ib tug yawm hais rau kuv tias, xib hwb, kuv twb nrhiav tag nrho peb cov xib hwb txhua leej txhua tus lawm, es kuv xav nrhiav ib tug xib hwb uas xa kuv niam los yog xa kuv tus poj niam mus kom txog Vajtswv lub teb chaws na. Kuv tias tsis yog, yog Vajtswv lub teb chaws koj tus poj niam yuav mus ntawd ces nws twb yeej xaiv nws thaum ua neej nyob lawm, tsis yog kuv xa. Yog no nej hnub no yog kuv tuaj qhia mas kuv tseem yuav xa koj. Ces vim yog nws mus tau lawm tab sis tshuav koj mas kuv qhia mas qhia koj lawm os. Es yog no qhia tau hais tias peb yuav tau nrhiav kev pe hawm Vajtswv txhob tu ncua na, tsis hais tias hnub no yus los ua ntsoj ua ntsuag lawm ces yuav cia li tu siab rau Vajtswv hais tias Vajtswv tsis pab yus lub neej thiaj raug kev txom nyem. Peb yeej tsis paub los tsis to taub li, ua neej nyob tsis xaiv tau txoj kev los ua neej na, tsis xaiv los yug tau os. Vajtswv npaj li cas mas mus li ntawd xwb, tsis muaj ib tug twg hla dhau li lawm. Ces qhov no yeej meem tso rau Vajtswv hais tias hnub twg mam li mus noog Vajtswv, thiab txhua yam uas peb yuav ua ntawd yog ua tau yog los txhawb peb lub zog, mas peb thiaj ua hauv tsev neeg xwb, ib tug tsis txhob txo ib tug zog, ib tug tsis txhob liam rau ib tug hais tias yog tim koj tim kuv tus no, Maiv Xyo thiab Tub Vam nkawd thiaj li tau lub neej txoj sia tas lub neej txoj sia li no. Tsis txhob muab liam rau ib tug twg hais tias peb lub neej yeej yog tsev neeg ntsuag lawm, ces peb cia li los khaws quaj ntsuag rau nco nkawd xwb, ib hnub twg peb yuav mus ntsib nkawd. Dhau qhov ntawd ntxiv mus lawm, yog yus yog ib tsev neeg ntseeg Vajtswv los yog ib tsev neeg ntsoj ntsuag rau ntawm ntsuag tub ntsuag kiv ntsuag niam ntsuag txiv li no, ib leeg kav tsij hlub ib leeg, ib leeg hwm ib leeg thiab ib leeg saib taus ib leeg, yog ib qho yuav ua rau teb chaws hwm thiab teb chaws saib taus peb cov tub ntxhais ntsuag los ua neej nyob. Es qhov no yus tsis hlub yus tsis muaj leej twg yuav hlub yus os. Es kom sawv daws sib hlub, niam tseg kiag niam lo lus hais kom tub ki yaj ntshis, tub ki yuav hais cov lus kom tsis yuav niam yuav txiv tej no txhob muab coj los ua na kev qaug zog. Es yuav tsum hais lo lus zoo los txhawb rau yus tsev neeg xwb. Dhau qhov ntawd ntxiv mus lawm, hais txog pawg ntseeg na, peb nyob qhov no twb hnov tias xib hwb Lis Foom lauj, kev txwj laug xwm lauj, tej ntawd los tu nej, peb tuaj txog tav no tsis pom lawv cov ntsej muag tawm. Ua li cas es xib hwb tsa los saib peb es yuav zoo li no? Tsis yog cem lawv na, tab sis yav no yog tias tsis tau hauj lwm li no ces peb nrhiav dua na, nrhiav dua xib hwb tuaj nrog peb nyob, es nrhiav dua kev ntseeg kom tseeb me ntsis, es peb lub neej kom muaj niam muaj txiv. Nyob li yus lub neej yog ntseeg Vajtswv li no ces ntsuag no no los na. Li uas niam xib hwb Luaj Txheej hais, nej tsis tuaj pab peb, peb tib co poj ntsuam xwb lauj, tsis muaj leej twg yuav los pab peb. Hnov lo lus no ces peb thiaj li cia li sawv tsees hauv daim teb los lawm xwb los as. Ces yog no Vajtswv hlub hlub tus niam poj ntsuam tus tub, Vajtswv Yexus thiaj li los tsa tus niam poj ntsuam tus tub. Hnov tias tus no yog niam poj ntsuam cov tub los ces peb thiaj li cia li tuaj. Ces hais txog rau ntawm pawg ntseeg mas yuav tsum tau nrhiav kom tus xib hwb los siav me ntsis na, es thiaj li los pab tau peb, muaj dab tsi los xib hwb nthe kho, ces peb tsis txhob tsis txhawj os. Dhau qhov ntawd ntxiv mus lawm, hais txog rau nej tsev neeg los yog tsev neeg no na, nyob zoo zoo os, qhov no mloog zoo zoo os. Yus tuag ib lwm li no mus lawm, yog yus tshuav luag nqi. Tsis yog hais tias muab yus tsev neeg los yog muab yus tej neeg no coj mus faus tas ces yus ntsej lag muag dig, tsis hnov luag tej raug kev txom nyem li, yus yeej tsis paub luag tej txiaj ntsig li. Es luag tiaj tog qaum pes yuav noj yuav haus yuav ntws, luag yuav quaj yuav nyiav zoo li cas los yus tsev neeg no mas nyob tib tsev neeg zoo li poj niam du lug xwb, tsis muaj txiv neej li. Es yus txawm tsis paub luag tej txiaj ntsig li. Hnub no peb tshuav luag nqi, nej cwv seb cov ntsej muag no yog leej twg tuaj na, cwv zoo zoo na. Kuv li mas kuv cwv zoo zoo, puag thaum ub kuv niam tuag kuv xyoo 2000 ntawd kuv yeej tseem cwv rau cov tib neeg tuaj pam kuv niam ntawd pes tsawg leej pes tsawg tus los txog rau hnub no. Tsawg tus xib hwb tuaj qhia kuv los ua neej xyoo 2002 2004 ntawd los txog rau hnub no txiv Vaj Lug Kub qhia nqi Vaj Lug Kub nco tib si na. Ces yog li no peb cwv cov ntsej muag nej tsev neeg na, los mus cwv cov ntsej muag no tias pes tsawg tus tsis hais ntseeg tsis ntseeg, los yog hnub twg lawv thov tsis txog los tseg, hnov tsis txog los tseg, yog hnov txog ces peb cov no yog leej twg yog tus hlob ces kav tsij txhib cov yau peb mus pab lawv, thiaj li yuav muaj chaw noj chaw nyob mus rau yav tom ntej, mus pauv luag zog. Ua neej nyob ces yog ua neej pauv zog nyob xwb. Yog koj tsis pauv zog li, luag tej yuav nyiam zoo li cas los kav chawj, luag yeej paub koj kawg txog rau hnub uas ua neej nyob ces peb tsis txawj plis lauj, hlau los txawj xeb lauj, cav los txawj lwj lauj, peb yeej yuav tuag mus ib hnub thiab. Es txog rau yus, yus tsis muaj ib tug kwv tij neej tsa twg yuav tuaj koom ces hnub no peb kuj tu siab tias vim yog peb ntseeg Vajtswv es peb thiaj li tsis muaj leej twg yuav los hlub peb. Tiam sis mas qhov tseem ceeb txawm ntseeg Vajtswv los peb cov neeg ntseeg Vajtswv no kuv yeej tsis yog thuam, tab ib txhia mas qia dub thiab tuaj khaum tshaj plaws na. Tsis hais zog tsis hais nyiaj txiag, twb tsis hais cov tswv cuab no, peb cov xib hwb kiag tib yam nkaus thiab mas. Txhob txwm le li ub, viam li ub li no, kuv niam yuav mus ub mus no txog tus kawg mas muab pov rau ib leeg tus twg ua kom tiav thiab xwb. Ces yog qhov no peb yuav tsum khaws rau cov ntsej muag cim cia tej nyiaj txiag, dhau qhov no muab coj los txheeb yog leej twg pab leej twg tau los pab peb li cas lawm. Luag peb ua tsaug mas hais no na, yog ua tsaug su os yog. Ib teg los txiaj ob teg los ntsis, yig los puab tam ncej txawb, yog hnub qab nram ntsis peb ces yog cuab ua neej xws luag. Ces peb yuav nco nej txiaj ntsig, yog peb ua neej tsis xws luag ces nkauj Hmoob Nplua Xaws nyob qhov no ces muab nej pam khob lawm tus tais nrawj. Ces txhais hais li cas no, hais tias nej cov txiaj ntsig no ces yog peb ua neej xws luag no ces peb pauj tuaj na. Tab sis yog peb ua neej tsis xws luag, peb ua neej tuaj huam tas ces nej noj qhov yog mov xwb no. Hais li no, noj qhov yog mov nrawj no qhov no na. Ces yog no peb txhob ua li cov ntawd os. Peb yuav tsum paub hais tias yog koj paub paub mus txog rau hnub koj tuag los koj yuav tsum pauv zoo cia rau koj tej me nyuam ua neej nyob, poog kwv poog tij, poog neej poog tsav, poog teb poog chaw, poog lub zej lub zos. Es kom yus no muaj phooj muaj ywg, txawm ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg los tau tag nrho, tsis muaj ib tug twg cais li. Es kom peb mus pab tau rhaub thib li peb pab los ntawm txoj kev tsis txhaum peb txoj kev ntseeg. Tsis txhaum peb txoj kev ntseeg ces yog qhov uas tias lawv hais tias kom koj rhuab qeej kom koj ntaus dua tej qhov no lawv twb tsis hais lawm ne, tab sis peb mus pab rau ntawm txoj kev khawb qhov los mus nrog kwv los ua no ua tau tag. Ho peb cov tsis ntseeg, yog Hmoob no mas Hmoob kuj li mus coob thiab, Nplog tuag ces peb faus xwb los mas. No ces qhia rau peb li no es zaj lus qhia hnub no yog qhia cob tsoom rau peb tsev neeg uas raug kev txom nyem no na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, vam hais tias nej yuav khaws tau lawm, yog nej hnub twg nej tsim txiaj no los nej yuav nco tsis txog peb, tab sis nej tau lub neej tshav ntuj xwb peb kuj zoo siab tias Vajtswv coj lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov.